Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрд афӕдзмӕ ввахс ис эфиры. Уыимӕ иумӕ мӕ фӕнды банысан кӕнын, арӕхдӕр аивады кой кӕй фӕкӕнӕм, уый. Уый хорз хъуыддаг у. Аивадӕн йӕ тых ӕгӕрон у. Аивад тыхджын у. Йӕ минӕвӕрттӕ та махмӕ нӕ республикӕйы сты тынг бирӕ. Сӕ иу, курдиатджын кафӕг Джиоты Къоста, абон махмӕ фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Профессионалон кафӕг, курдиатджын гоймаг, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ уӕздан лӕппу, ирон лӕппу Джиоты Къоста. Ӕгас нӕм цу, Къоста, алыбон дӕр. Къоста, ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, скъолайы ахуыр кодтай иттӕг хорз нысӕнттимӕ. Уӕд дын ӕнтыстытӕ, фӕлӕ уӕддӕр равзӕрстай кафыны хъуыддаг. Цӕмӕн? Кафт цӕмӕн? Раст зӕгъгӕ, абоны онг дӕр нӕ зонын. Афтӕ рауади, мӕ сӕрдвӕндаг кафты уӕнгы уылты фӕсӕсыди, амбӕлдтӕн ыл мӕ. Аивад уацары бахаудтӕ? Абоны онг дӕр афтӕ рауади мӕ усы уаргъхӕссын. Скъолайы кафтимӕ иумӕ ды фӕцахуыр кодтай ӕвдадзы музыкалон хайады дӕр. Дӕхимӕ гӕсгӕ, дӕхи сӕрмагонд хъуыды, кафӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у музыкӕ ӕви кафты техникӕ сӕйрагдӕр у? Кафты дӕр ӕмӕ зӕлвидыцаивад дӕр ссӕуынчынвӕнд, ӕмӕ кӕд нӕ бон афтӕ зӕгъын ӕмӕ музыкӕ нӕ кафтӕй уыди мӕ уыджени, уӕд кафт нӕ зӕлвидыдзӕй никуыд фӕлӕуджени ӕмӕ никуыд размӕ кӕнджени иунӕгӕй хибарӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр у, цӕмӕй йӕ зонындзинӕдты хсӕн уа ашы зӕлвидыдзаивады бындуртӕй дӕр ист. Аивӕдты лицей каст куы фӕдӕ, уӕд сфӕнд кодтай ацӕуын Уӕрӕсейы Федерацийы горӕт Самарайы культурӕйы институтмӕ. Ӕмӕ дӕ ныййарджыты нӕ фӕндыди, цӕмӕй уырдӕм ацыдаис, фӕлӕ уӕддӕр дӕхи зонд акодтай ӕмӕ ацыдтӕ. Ӕмӕ нын уый тыххӕй бӕстондӕрӕй куы радзурис. Самара институтмӕ ацӕуыны хабар аскъуыддзаг ис фӕстаг бонмӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, къуырчмӕ ӕрхастам. Уый размӕ кафыдтӕн, скъолайы кафыдтӕн, фарастӕм къласы райдыдтон кусын паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Фӕлӕ ахуыры кӕронмӕ мӕ фӕнд уыди, хӕдзары дӕр афтӕ скъуыддзаг кодтам, цӕмӕй ацӕуон, куыд ӕй фӕзӕгъынц, рӕстмӕ ахуыры фӕдыл. Фӕлӕ Чилӕхсаты Георги не мбал уый дӕр Симды кафыди ГИТИС ахуырад фӕци, уый ӕвӕд ахуыр кодта ӕмӕ уыди министр Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ йемӕ иумӕ басыдтӕн ӕмӕ ныхас ныхасы фӕдыл мӕ Тамерлан ахӕм ныхас сыппӕрста, ома ГИТИСмӕ ашы аз ис дыууӕ бынат Хуссар Ирыстонӕн мӕ дӕ документ дӕр сӕттӕ кӕмӕ. Уый куы фехъуыстон, куыддӕр нал фӕлӕудтӕн, хӕдзары дӕр мӕхиуӕтты сразы кодтон. Ӕмӕ ӕз мӕ мӕнӕ ирон Симды къухдариуӕггӕнӕг чи у, Косты Сергей, иу аз фестӕм скъола, сфӕнд кодтам уырдӕм ссӕуын. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рацыди, ӕмӕ нӕ зонын, чи фӕрӕдыди, фӕлӕ Мӕскуыйы уыцы аз хореографимӕ ахуырмӕ нӕ истой. Уый базыдтам фӕстагмӕ, рӕстӕг дӕр нал уыди ӕмӕ Рсойты Владимир Сагойӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон зоны. Четионы мӕ ахуыргӕнӕг рагон ӕмбал, мӕ уый фӕрсы базыдтам ахӕм институт кӕй, ӕмӕ фӕстагмӕ ма мӕнӕ фӕстаг вагоны куыд фӕзӕгъынц, багӕпп кодтам. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, Къоста, ды уыдтӕ нӕ республикӕйы зардӕмӕ кафты Галаты Барисы номыл паддзахадон ансамбль «Симд-ы» солист. Уыцы рӕстӕджыты ды фембӕлдтӕ бирӕ зындгонд ӕмӕ номдзыд гоймӕгтимӕ. Абон дзы стыр бузныг кӕмӕн зӕгъис? Симдмӕ баст дӕн 2006 азы кӕрон. Ӕрбакодта мӕ уырдӕм Четиты Майя, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, кӕй къухы схъомыл дӕн куыд кафӕг. Радта мӕ Быценты Геннадийы къухмӕ. Уый цуры райдыдтон куыд профессионалон кафӕгмӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ. Мӕ афтӕ рацыди ӕмӕ мӕ сӕрды мидӕг ӕмбӕлдтӕн тынг бирӕ адӕмимӕ, кӕдонӕй стыр бузныг дӕн. Чи зоны, мӕ бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ уыдтӕн семӕ зонгӕ, мӕ сӕ сур нӕ фӕдӕн, фӕлӕ уӕддӕр ввахсмӕ сӕ кӕй зыдтон, уымӕй дӕн тынг буз. Быценты Геннадий фӕстӕ ма ахӕм хорздзинад мӕ сӕрды уыди ӕмӕ мын фӕцис фадат акусын иучысыл Къӕбысты Асланимӕ, Быцыккӕ зыдта ӕнӕхъӕн Ирыстон. Дарддӕр Самарамӕ кастӕн, уым дӕр Афтӕ ис гӕнӕн зӕгъын, фондз йӕ къухы уыдтӕн Ӕрсойты Владимиры къухы. Мӕхи афтӕ хатын ӕмӕ сӕ фӕрсы адон сты, нӕ бон у зӕгъын, чи зоны мӕм исчи хъыгдӕр фӕуа, фӕлӕ симдӕн йӕ фарн чи хаста, сӕг симд ссыди, уый уыди, мӕ бон у зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн йӕ фӕстаг фӕлтӕр. Чи зоны, раст нӕ дӕн, чи зоны, кӕмӕдӕр мӕ ныхас хъыг фӕкӕса, фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ усы фӕлтӕримӕ зонгӕ кӕй дӕн, кӕй сыл амбӕлдтӕн мӕ сӕрды, уый фӕрсы мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ сӕ разӕй цы зындгонд адӕм уыди, сӕхи ахуыргӕнджытӕ семӕ чи куыста, уыдонимӕ дӕр цыдӕр бастдзинад хатын. Самарамӕ ӕрыздӕхӕм, Къоста, уым ды райстай дыккаг дӕсныйад дӕр. Уый та цы дӕсныйад у ӕмӕ дын уым ӕнцон уыди ахуыр кӕнын? Уыцы дӕсныйад йӕ зӕрддаг аргъ дӕр нӕу. Уый уыди сӕрӕй мӕ фыдимохӕн ныхас, ома кӕд мӕ кафын фӕнды, уӕд уый уӕддӕр ӕндӕр фӕлтӕры адӕймаг уыди, сырдмӕ йын ӕндӕр ахастдзинад уыди ӕмӕ рӕстмӕ професси кӕй хонӕм, ахӕм хъуамӕ райсон, нӕ зӕрддаг афтӕ уыдис, ӕмӕ кафон дарддӕр мӕ уый та модызӕрдыг кӕнон ӕмӕ мӕ къухы ӕндӕр професси нисы нӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн раст уыди зӕгъын, уый ӕрмӕстдӕр растдӕн уый тыххӕй, цӕмӕй мӕ мӕ фыдмӕ мӕ гырыл ныгъуыза. Фӕлӕ цы дӕсныйад у уый та? Экономикӕ. Экономикӕ. Дӕ фыды куы ракодтай, дзӕнӕты бадӕд дӕ фыд Къоста, мады рӕвдыд, фыдӕй ныууадзгӕ фарн, ныййарджыты лӕггад ӕмӕ сӕ уарзт. Ды дӕхӕдӕг дӕр дӕ ныййарӕг ӕмӕ уӕддӕр уыцы уарзт, уыцы ӕгӕрон уарзт цӕмӕй баргӕ у, Къоста? Ахӕм ныхас ис, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у, ныййарӕджы хӕс нырма ничи бафыста. Дӕ бон у ӕрмӕстдӕр дӕхӕдӕг радтай уыцы хӕс. Дӕхӕдӕг балӕггад кӕнай дӕ кӕстӕртӕн. Къоста, дӕ ныййарджыты кой кӕныс, дӕхӕдӕг дӕр ныййарӕг дӕ, ӕмӕ ногӕй уыимӕ баст фарст. Дӕуӕн ис дыууӕ хуры гуыдыны хуызӕн фырты. Бафӕндид дӕ, цӕмӕй уыдон дӕр фидӕны аивад равзарой ӕмӕ профессионалон кафджытӕ суой? Мӕ фӕндӕй нӕу. Нӕдӕр мӕ фӕндӕй у, нӕдӕр сӕ мады фӕндӕй. Сӕхӕдӕг бостурыджысты мӕ сӕ сӕрдвӕндаг сӕхӕдӕг ӕвзарджысты. Ме рдыгӕй та ӕрмӕстдӕр цы фӕндаг равзарой, ус фӕндагыл сӕ фарсмӕ балӕууын хъӕуы ӕндӕр низ. Мӕ хъуыды афтӕ. Хуссайраг портал. Ды де мкъай Дзигойты Каринӕимӕ бирӕ тыхтӕ бахардз кодтай, цӕмӕй уый абон уӕва. Цы бастдзинӕдтӕ уын ис цӕгаттаг порталимӕ, уый тыххӕй нын бӕстондӕрӕй лӕмбынӕгдӕр куы радзурис. Растдӕр уыдзӕни зӕгъын, ӕмӕ ӕз ӕмӕ Каринӕ нӕ, фӕлӕ Ирын номгай сӕ куы райдайон нымайын, чи зоны, мӕ исчи рох дӕр фӕуа, фӕлӕ нӕ фарсмӕ ис тынг бирӕ фӕсивӕд ӕмӕ цыдӕриддӕр куыст абон цӕуы, у нӕ уыцы фӕсивӕд абон уыцы куыст арӕзт не рцыдаид. Иунӕг ӕлыз нисал фӕтых уыдаин. Сӕгаттаг порталимӕ стӕм рагӕй тынг хорз ӕмбӕлттӕ, тынг хорз хӕлӕрттӕ. Кӕрӕдзимӕ уазӕгуат сӕм, архайӕм, иумӕ кусӕм. Мӕнӕн ныфс ис, ӕмӕ дарддӕр дӕр хохыл ӕрлӕудзыстӕм, уый кӕронмӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ кусджыстӕм. Ӕмӕ ам ныридӕгӕн цы уазджытӕ уыд, уыдонӕй кӕй банысан кӕнис уӕддӕр, афтӕ дын дзы ӕхсызгондӕр чи уыди? Мӕ иуылдӕр мӕ хорз ӕмбӕлттӕ сты, мӕ бон зынӕвисгӕ рахицӕн кӕнын. Мӕ бон сын у ӕрмӕстдӕр стыр бузныг зӕгъын. Ӕвӕццӕгӕн ӕй хъӕуы зӕгъын, ӕмӕ нӕдӕр ӕй арӕхӕй зыдтон, фӕлӕ нӕдӕр ӕй хъавыдыстӕм аразынӕн. Зӕджыхъӕуттӕн лӕппутӕм уазӕгуат ӕмӕ ныхасы мидӕг срӕдыдтӕн ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ ӕвзӕр нӕ уыдаид махмӕ дӕр ахӕм бӕстыхай куы фӕзындаид, уымӕй дарддӕр ницы загътон, нӕдӕр хъуыды кодтон ӕмӕ махмӕ ахӕм исты сырӕзтис. Фӕлӕ иу райсом уымӕн дӕр мӕ стыр бузныг фӕнд зӕгъын Сыбырты Алексейӕн. Лӕппутимӕ ӕрцыдысты Зӕджыхъӕуӕй, фӕзырдтой мӕм, мӕнӕн дам нӕ уӕлӕмӕ цӕуын хъӕуы стӕр хабар ног нӕм ис, немӕ рацу, зӕгъгӕ. Ӕрбацыдтӕн, президентимӕ аныхас кодтой, мӕнӕ цы бӕстыхай Стамирӕн уый равзӕрстой, снысан ӕй кодтой. Уыдон зӕджы хъӕмӕ ссыдысты, ставтӕ баззадтӕн ӕмӕ кӕдӕр загъдау маразинаг фӕсивӕд. Ӕмӕ иуылдӕр фыдӕбон дӕхимӕ фӕкаст. Гайтма мӕ афтӕ рацыди. Тынг хорз ма афтӕ рацыд, иумӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг ӕз иунӕгӕй нӕдӕр мӕ хъуыды уыйонг ахӕццӕ уыдаид мӕ хъӕуы истрой дон аразын. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ хъуыди, мӕ хорз уым афтӕ ӕрцарӕзт. Къоста, абон мах кӕнӕм дӕ архайды сфӕлдыстады кой ӕмӕ бӕрзонд аивад. Абон мӕн ам нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны дӕ гӕнӕнтӕ, дӕ уавӕртӕ дӕ куы амониккой, уӕд цы саразис? Мӕнӕ цӕмӕй, мӕнӕ фӕдис кӕнӕм иуылдӕр ахӕмӕй. Аивадыл дарддӕр нӕ зурджыстӕм, уӕд кӕд мӕнӕ ӕз шы куыстыл лӕууын шы зонын, уый кой ракӕнджынӕн, уый ӕвӕццӕгӕн никӕмӕн ног хабар нӕ уыдженис ӕмӕ наивад астӕккӕ шы бынаты хъомӕ уышы бынаты ӕхсӕнады нӕ лӕууы. Ӕмӕ абоны онг махмӕ ма шы баззади наивадӕй нӕ культурӕ, уый баззадис цалдӕр адӕймагы фӕрсы. Ӕвӕццӕгӕн иу къухыл дӕр басӕрджысты номгай сӕ куы журӕм, ӕмӕ хъыгагӕн уыдон дӕр цъусӕй-цъусдӕр кӕнынц. Мӕнӕ гыццыл раджы нӕ фӕуагъта Быценты Геннади, уый размӕ афӕндараст кодтам Кӕсойты Лавренты. Ӕмӕ дыууӕ дӕр уыдон ныддийӕ дӕр ма бирӕ адӕм уыди, фӕлӕ мӕнӕ сӕ кой ӕрхауди, мӕхӕдӕг дӕр Лавренты арӕзт скъола фӕдӕн. Сӕ фӕстӕ ныууагътой стыр бындур, кӕсы бындурыл дарддӕр нӕ бон у кусын ӕмӕ архайын, фӕлӕ хъыгагӕн ус адӕмӕн сӕ сӕрды рӕстӕджы кӕй не саргъ кодтам ӕмӕ кӕд афтӕ зӕгъын ис гӕнӕн, сӕ фарсмӕ нӕ балӕудыстӕм, цӕмӕй шы тых сӕ цымыдис, сӕ бон шы уыди саразын, ноджы фылдӕр цӕмӕй саразой, уый ӕддейӕ шы ныууагътой махӕн уымӕн дӕр ӕмбӕлон кад нӕ кӕнӕм ӕмӕ уӕлӕмӕ исыны бӕсты йӕ дӕлдӕрӕй-дӕлдӕр кӕнӕм. Чи зоны, кӕмӕдӕр та мӕ ныхас раст нӕ фӕкӕса, фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у. Абоны онг дӕр мӕ ныхас ууыл у ӕрмӕст ӕмӕ усы стӕмтӕ адӕм чи сты, уыдон кусынц ӕрмӕстдӕр бирӕтӕ ӕмӕ дылытӕ дӕр кӕсынц. Сӕ хъуыддаг кӕй уарзынц, уый фӕрсы. Фӕлӕ бонӕн йӕ кӕронмӕ фӕдыскъуыд фӕвӕййынц ӕмӕ басудзынц ӕмӕ батайынц. Дерӕм ма афтӕ куы сисӕм, кӕд кафтыл журӕм, зӕронд фӕлтӕрӕй кӕмӕй у мӕ бон зӕгъын ӕмбӕлон куыст чи кӕны сывӕллӕттимӕ, мӕнӕ сывӕллӕтты куыст цы у, куыд хъуамӕ схъӕуы, уый у Четиты Майя. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ махуыргӕнӕг у, йӕ къухы схъомыл дӕн, уый тыххӕй нӕ ӕрмӕстдӕр ам журӕм профессионализмы тыххӕй ӕрмӕстдӕр куыстмӕ схауа ууыл. Ӕз мӕхӕдӕг кусын дыккӕгӕм скъолайы. Усы скъолайы райдыдтон кафын, лицейы ахуыр кодтон, фӕлӕ кафгӕ кодтон дыккӕгӕм скъолайы. Уым кафыдтӕн, уырдыгӕй бацыдтӕн симдмӕ кусынмӕ ӕмӕ Иры мӕхӕдӕг кусын уым ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ мӕхи куыстӕй мӕ бон у зӕгъын, гӕххӕттыл мах стӕм куыд хореографион кружокӕй фӕхонынц. Мӕ хореографион кружокӕн йӕ хӕс, мӕ куысты уаг Уымӕ статус ын нӕй? Нӕй, уый аивадмӕ тынг дард лӕууы. Уым дӕ бон нӕу райсын дӕу кӕс сывӕллон хъӕуы, хъуамӕ исай алкӕйдӕр фӕд-фӕдыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кафынӕн та алы сывӕллон нӕ бӕззы. Ӕмӕ ссӕдз аз фароныл сӕххӕст йӕ кружокыл ӕмӕ уыцы кружокы бындурыл Четион йӕ фыдӕбоны йӕхӕдӕг йӕхи ныфсӕй сарӕзта ансамбль. Фӕлӕ афтӕ куы сисӕм закъонмӕ гӕсгӕ, уый дӕр ӕм уый нӕй гӕнӕн аразын, уымӕн ӕмӕ кружок уымӕн статус нӕй. Мӕ абоны онг уыцы кружокы бындурыл уый дӕр мӕ бон у зӕгъын, шы фадӕттӕ нын иумӕ гӕсгӕ нӕхи тыхӕй нӕхи зондӕй мах кӕнӕм хореографион скъолайы куыст. Ӕмӕ бӕргӕ афтӕ куы уаид ӕмӕ уӕлдай нӕу, мах бындурыл горӕты тынг бирӕ коллективтӕ, ӕндӕр коллективы бындурыл тынг бирӕ ахуыргӕнджытӕй кӕнын кусынц хицӕнтӕй-хицӕнтӕй ӕмӕ иунӕгӕй та дын ис саразджын ӕмӕ ис гӕнӕн абоны онг дӕр ус адӕм иулимӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ саразын хореографион скъола, хореографион студи, уымӕн ӕмӕ махӕн алы хатт дӕр уый уыди сӕрниз ӕмӕ ансамблмӕ сӕттӕг кадр профессионалон ахуырадимӕ бахауди стӕм хатты. Мах алы хатт дӕр исӕм, чи зоны, цъус рӕсугъд ныхас нӕ, фӕлӕ уынги адӕмы. Ӕмӕ кусӕм, кӕимӕ нӕ фӕнды, уыдонимӕ нӕ, фӕлӕ нӕ къухмӕ сыфты уыимӕ. Мӕ уый та куыст кӕны къуылымпы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыст нӕ сӕ. Мӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы хореографион студи, хореографион скъола. Ис цалдӕр азы дӕргъы нӕм кусы музыкалон училищейы фарсмӕ байгом ис хореографион отделение. Фӕлӕ уыцы отделенийы рауагъдӕттӕй дӕр нӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ хореографион училище цы адӕймаг фӕвӕййы, уыцы адӕймагмӕ сӕмбӕлы цы зонындзинӕдтӕ, уыдон джы райсынч. Ӕмӕ афтӕ та уайы, ӕмӕ цыдӕр аразӕм, цыдӕр сарӕзтам, бафыдӕбон кодтам, фӕлӕ Стыр фыдӕбон. Фӕлӕ куыстӕнджы пайда ӕппындӕр ницы рауади. Мерын кӕм аразгӕ у, сӕм аразгӕ у, ӕз уымӕн ницыуал зонын, уымӕн ӕмӕ нӕхи куыстӕй дӕр ӕй мӕ бон у зӕгъын, ссӕдз аз журнал Хаттушы кружоки ансамбль ис йӕ бындурыл. 20 аз уыцы сылгоймаг сӕвы куы журы ус хабарыл, фӕлӕ ницы. Мӕнӕ ацы аз гыццыл цыдӕр сызмӕлыди, ахуырады министримӕ ныхас кодтам. Ис нӕ ныфс мӕстдӕр фӕивджыни, фӕлӕ ирын та мӕнӕ ӕвзӕрстытӕ нӕм и, алцыдӕр та нын нымӕг и, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Къоста, куыд ӕй загъта, афтӕмӕй дын ӕртӕккӕ кусыс нӕ горӕты дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы кафджыты къордимӕ, Четион Майяимӕ иумӕ. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст: дӕхӕдӕг куы райдыдтай кафын, куы ахуыр кодтай ӕмӕ мӕн абоны рӕзгӕ фӕлтӕр абарст куы саразӕм, уӕд абон сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы кӕфтытӕ цӕуынц ӕмӕ дӕхи зӕрдӕмӕ та кӕцы кафт тынгдӕр цыди? Мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ӕз куы кафыдтӕн, ӕз мӕ группӕ уыдтӕн фӕстагмӕ иунӕг лӕппу, дыууиссӕдз чызгимӕ. Нӕ рӕстӕджы куыддӕр кафынырдӕм зӕрдӕ нӕ уыди адӕмӕн. Ныр сывӕллӕттӕ иуылдӕр тырнынц кафынмӕ, лӕппуйӕ чызгӕй къухбатъыссӕнджынӕй ӕмӕ уый у тынг хорз хабар. Нӕ зонын, сӕмӕ фӕивта афтӕ, фӕлӕ гайтма ма афтӕ ӕрцыди. Ӕрмӕстдӕр хъӕуы кусын, ӕндӕр ницы. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ сын уӕд цы тырнынад ноджы тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнӕд. Симд, хонгӕ, хӕххон кафт, чызджыты кафт, бирӕ кӕфтытӕ, ирон кӕфтытӕ, фӕлӕ кӕцы кафтӕй зӕгъис, мӕнӕ уый фӕсте рухуаты аззади? Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн, цӕмӕн аззади рухуаты? Ер мах журам скъолайыл ӕви ансамблы? Иумиагӕй. Иумиагӕй. Иумиагӕй, ӕвӕццӕгӕн, Уыдженис раст зӕгъын ӕмӕ мӕнӕ ма раджы, кӕд нӕ рӕдин республикаг газеты уыди ахӕм ӕрмӕггома, дам, кӕсгӕттӕ нын нӕ кӕфтытӕ давынч, ахӕм стӕр иу сӕсте ауыдтон ӕмӕ тынг тыхст уыдысты адӕм, тынг бирӕ ӕлзырдтой. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ усы ныхас раст нӕу. Ӕз мӕхи цы хъуыды кӕнын, сӕргӕ-сӕрӕнбонты хъусын ӕмӕ нын адон адавтой нӕ кафт, адон нын адавтой нӕ зард. Уыцы ныхасӕй дарддӕр ӕз ам бынатыл ницы уынын ӕмӕ сӕ кой кӕнӕм, чи нӕ ома садавта, мах чи нӕхӕдӕг пайда кӕнӕм. Мӕнӕ йӕ кой скодтон абонмӕ та ног йӕ ныхасмӕ рыздӕхтӕн Сыбырты Алексейӕн, йӕ хъуыды уыди афтӕ, мӕ раст ус дӕр раздӕр ус хъуыди мӕ чысыл рӕстӕг расӕуджени ӕмӕ уыдӕттыл ничи хъуыды кӕнджени мӕ уыдӕттӕ ничи взарджени кӕй кафт у, кӕй зард у ӕмӕ фыццаг кӕмӕй рацыди, ныхас дӕр уыджени ӕрмӕстдӕр у, чи джы пайда кӕны. Ӕмӕ дзы куыд пайда кӕны? Ӕмӕ размӕ чи кӕны. Ӕмӕ афтӕ рацыди мӕ ахӕм бынаты мах сӕрӕм Кавказы ӕмӕ афтӕ ӕввахс сӕрӕм кӕрӕдзимӕ ӕмӕ кӕрӕдзи мидӕг афтӕ хӕццӕ стӕм. Ӕмӕ ис алкӕмӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи кафт, йӕхи зарджытӕ, йӕхи сагъд, фӕлӕ кӕрӕдзи мидӕг стӕм тынг хӕццӕ. Кӕрӕдзи мидӕг тынг ахъардтам ӕмӕ нын ис тынг бирӕ ӕмхуызон аивадӕй ӕмхуызон хӕйттӕ. Ӕмӕ уый ӕвзӕр нӕ, уый у хорз. Уымӕй хъӕуы пайда кӕнын ӕмӕ дарддӕр дӕр дӕ сыхӕгтимӕ хъуамӕ кӕнай ӕфсымӕры сӕрд ӕмӕ уымӕй дӕр искӕнӕм пайда кӕнынмӕ. Мах та ӕвыс хохыл ныллӕудыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кой дӕр хъӕуы ӕмӕ чидӕр нӕ не мбӕлонӕй пайда кӕны, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕхи хӕзнайӕ куыннӕ пайда кӕнай, дӕхӕдӕг ӕй куыннӕ размӕ кӕнай, уӕд цасфӕнды дӕр зурдӕ у ӕмӕ дын ӕдавтой, дыджы куыннӕ пайда кӕнай, уӕд мӕ ӕз абон ашы ныхасӕй дарддӕр куыст нӕ уынын. Ӕрмӕстдӕр нӕ хъуынтӕ тонӕм, адавтой нын, адавтой нын, фӕлӕ уыцы ныхасӕй дарддӕр нӕ бон цы у равдисын? Къоста куыддӕр нӕ боны ныхас уыци уылӕныл рауади, ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕнды ды чысыл лӕппуйӕ фӕстӕмӕ бирӕ хӕттыты уыдтӕ гастролты алы ӕмӕ алы горӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы. Фӕндагыл та алыхатт дӕр цыдӕр, цавӕрдӕр худӕджы хабӕрттӕ рцӕуы ӕмӕ арӕхдӕр дӕ зӕрдыл цы рбалӕууы? Омӕ дын сагнесы разурджынӕн иу дӕр журинаг нӕу. Афтӕ радимӕ фылдӕр аивад адӕмӕн сӕ худӕджы хабӕрттӕ Дзуринаг не Офтӕ журинаг не сты. Нӕ республикӕйы Галаты Борисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд», нӕргӕ «Симд». Уартӕ ӕгас фӕсарӕнты лӕугӕ кӕмӕн ӕмдзӕгъд кодтой, уыцы ансамбль. Дӕ куыст «Симд-ы». Симдимӕ мӕ сӕрдывӕндаг ӕмбӕлди 2007 азы, фарастӕм азы онг кафӕгӕй фӕкуыстон, стӕй ацыдтӕн ахуырмӕ. Ӕмӕ та мӕнӕ 15-ӕм азӕй фӕстӕмӕ Симдӕн йӕ кафджыты рӕнхъы фӕстӕмӕ дӕн. Ер кӕд мӕнӕ кафты кой кодтам гыццыл раздӕр дӕр, ома сынӕм баззад ирохуаты сӕмӕ ис нӕмбӕлон ӕркаст мӕ хъуыдурмӕ стӕрой ӕмӕ афтӕ рауди мӕ ис абон йонг дыууӕ Ирыстон. Дыууӕ Ирыстонӕн ис дыууӕ паддзахадон ансамбль. Абоны йонг дӕр дыууӕ Ирыстоны дыууӕ паддзахадон ансамблы иуӕн дӕр нӕй ирон программӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр адӕмы кӕфтытӕ дӕр хъӕуы кӕнын, зарджытӕ дӕр кӕнын хъӕуы, фӕлӕ ды фыццагӕй дӕр хъуамӕ ӕркӕсай дӕхи культурӕмӕ, дӕхи аивадмӕ. Мӕнӕ сӕвиттонӕн ӕрхӕсдзӕн Адыгейы паддзахадон ансамбль «Налмэс». Фӕстаг азты тынг размӕ рацыдысты, тынг дзӕбӕх куыст сӕм цӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы сӕ куыст. Уый дӕр хъӕуы зӕгъын ӕмӕ йӕ къухӕм ӕрбавӕрдта ирон лӕг Уарзиаты Хаджисмел. Уый фӕрсы сырӕзтис уыцы ансамбль, тынг бирӕ фыдӕбонджы бакодта, фӕлӕ сӕмӕн кӕнын сӕ кой, сӕ уставы ис фыст, ӕмӕ сӕ программӕйы сӕ бон нӕу ӕндӕр адӕмы кӕфтытӕ кафын. Кӕнын ӕрмӕстдӕр кӕсгон кӕфтытӕ, сӕхи кӕфтытӕ, ӕмӕ сӕ къухдариуӕггӕнӕг ныхасы уый, ома сӕмӕ мӕ хъӕуы мӕ программӕйы кӕйдӕр кафт, кӕд ӕмӕ мӕхи хӕзнайӕн йе рдӕгыл дӕр нӕ фӕтыхтӕн. Мӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ Куыд рӕсугъдӕй загъта. Йӕ хъуыды тынг ссӕуы ӕмӕ тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ дыууӕ ансамблы разамонджытӕ дӕр уыцы хъуыдымӕ искуы ӕрцӕуой ӕмӕ уыцы фӕндагыл ӕрлӕууой. Абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Мӕ бӕллиц ӕмӕ мӕ фӕндиӕгтӕ сты, ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ абоны онг, абоны бонмӕ мӕ хъуыды цы у, гыццыл раздӕр сӕ кой кодтон, цӕмӕй нӕм сӕвзӕра ӕмбӕлон, дзӕбӕх сывӕллӕтты хореографион скъола. Уымӕн ӕмӕ ахуырад куыннӕ уа уыцы хаххыл, уӕд мах ӕнцон бон нӕ уыдзӕнис нӕдӕр симды кой кӕнын, нӕдӕр ансамбль Аланы кой кӕнын, уымӕн ӕмӕ кафт дӕр у профессия, кафт дӕр хъуамӕ кӕнай ахуыр. Афтӕ нӕу, ӕмӕ кӕмдӕр гыццыл дӕхӕдӕг дӕхицӕн фӕкафыдтӕ, гыццыл сарӕхстӕ ӕмӕ ацӕуай ӕмӕ уыцы куысты хаххыл ӕрлӕууай. Дӕ бон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уый уыдзӕнис цъусындӕр цыдӕр, уымӕн ӕмӕ алы профессийӕн дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын ӕмӕ нӕ ахуырӕй ницы нӕ рацӕудзӕни. Мӕ абоны онг ӕвӕццӕгӕн ӕви у мӕ сӕйрагдӕр хъуыды, мӕ фӕнд, цӕмӕй ацы хабар искуы сырӕза. Къоста, афтӕ рауад ӕмӕ нӕ алӕвӕрды тынг арӕх вӕййынц аивады минӕвӕрттӕ. Номхуындӕй та кафджытӕ, хореографтӕ. Ӕмӕ сӕ ӕз тынг арӕх фехъусын, мӕнӕ дам нӕм куы уаид фысджыты цӕдис куыд, афтӕ ма кафджытӕн дӕр куы уаид цӕдис, уӕд уымӕ размӕ ацӕуид ацы аивады хуыздӕр. Ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы уыцы хъуыды? Фарон культурӕйы министрады уыдис ныхас, кӕд нӕ рӕдийын, цӕмӕй сырӕза мӕнӕ сӕдисы кой ракодта уый, фӕлӕ дзы куыд зонын, ныхасӕй дарддӕр хабар нӕ ссыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уайд уыцы сӕдис куы сырӕза, фӕлӕ кафджыты сӕдис ӕвӕццӕгӕн раст нӕу, уымӕн ӕмӕ кафӕг у, куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕй мӕ ныхас растдӕр уа ӕмӕ макӕй фӕхъыг кӕнон. Кафӕг у ӕрмӕстдӕр алы кафӕг нӕ, алы кафӕг нӕ, фӕлӕ мӕнӕ массӕйы куы сисӕм, кафӕг цы хонӕм, мах кӕй хонӕм, мах кафӕг у ӕрмӕг хореографы къухы. Уый у ӕрмӕг, цӕмӕй хореографы хъуыды сырӕза ӕмӕ раргом уа ӕмӕ рабӕрӕг уа. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдзӕнис хонын уый куыд хореографты сӕдис, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Стӕй иулӕрӕй куыд зонӕм, кафӕгӕн йӕ куыст у тынг цыбыр, йӕ куысты фӕндаг. Ӕмӕ Уый дӕр хъӕуы зӕгъын, ӕмӕ кафӕгӕн у тынг вазыгджын, цӕмӕй йӕхӕдӕг бамбара, кӕдӕй хъӕуы асӕн сценӕ. Уымӕн ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у кафын дыууиссӕдз азы онг, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр уый фадат нӕ вӕййы, кӕмӕн йе нӕниздзинадӕй нӕ уарзы, кӕмӕн йӕ буарысконд ӕфтаумӕ йӕ бон нал вӕййы. Мӕнӕ мӕхицӕй дӕр ӕй зӕгъӕм, дӕсмӕ мыл ссӕдз аз ссӕуы, ӕмӕ мӕн уый ныфс нӕй, ӕмӕ дыууиссӕдз азы онг фӕкафджынӕн. Ӕмӕ уый у тынг вазыгджын, цӕмӕй кафӕг йӕхӕдӕг бамбара, кӕд ын хъӕуы асӕн сценӕ ӕмӕ ис ма ахӕм худӕг ныхас кафӕгӕн, ома алы кафӕгы дӕр хъӕуы дыккаг професси. Куыд ам сыстырой, уӕд дам кӕмӕй кусджын, кафгӕ дам куы нал кӕнай. Ӕмӕ кафӕгӕн ис ӕрмӕстдӕр иу фӕндаг, уый ахуыргӕнӕг. Бацамонын. Дарддӕр цӕмӕй уой ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ афтӕ рауди, цӕмӕй ахуыр кӕнын амонын зоной, уый тыххӕй дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Мӕ сӕуыл фӕнды ма журӕм, нӕ ныхас уӕддӕр хауы ӕмӕ нӕй нын нӕ ахуырадӕн ӕмбӕлон бындур, кӕм нӕ бон уа сӕттӕ кӕнын дзӕбӕх кадртӕ, кафӕгӕй уа, ахуыргӕнӕгӕй уа. Ӕмӕ уый фӕстӕ та ашы дыууӕ хабар куы нӕ скъуыддзаг уой, уӕд иннӕ проблемӕтыл нӕ бон нӕ уыдзӕни журын, уымӕ ӕмӕ уыдоны скъуыддзаггӕнгӕ сты ас адӕмӕй. Мӕ мах ас адӕмы кӕм сӕттӕ кӕнӕм, уый та нын нӕй. Мӕнӕ дын ныртӕккӕ куы зӕгъиккам, иу кафт ма нын акӕ, уӕд цы кафт акӕнис? Ӕвӕццӕгӕн мӕ хъуыды зылд ӕрцӕуид Симдырдӕм, уымӕн ӕмӕ Симд у, кӕд нӕхъӕн аивады нӕ, уӕд ирон хореографийы бындур, уый у мӕ бон зӕгъын. Ӕмӕ Симдӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон у снысан кӕнын ирон лӕгӕн йӕ сӕрдмӕ йӕ ахаст. Симды дам куы бахизай, уӕд симын хъӕуы. Ашы симды нӕ куысты фӕдыл бахызтыстӕм ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, симын нӕ хъӕуы, ма архайын, цӕмӕй нӕ куыстӕй исты рауайа ӕмӕ разына. Гъемӕ дын ноджыдӕр ӕнтыстытӕ, сгуыхтдзинӕдтӕ уӕд, Къоста, дӕ дарддӕры царды дӕр, дӕ куысты дӕр ӕмӕ де сфӕлдыстадон архайды дӕр. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг профессионалон кафӕг Джиоты Къоста. Стыр бузныг дын, Къоста. Дзӕбӕх. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт цы историон цаутыл бацӕттӕ кӕны ӕрмӕджытӕ, уыдонмӕ сымах фенхъӕлмӕ кӕсут ӕнӕрхъӕцӕй, уымӕн ӕмӕ вӕййынц цымыдисон. Ӕрбалӕуди 1905 аз. Ӕвсӕз Хуссар Ирыстоны уыдис цыппар сӕрмагонд техникум ахуырдоны, ома техникумтӕ, медицинон техникум, хъӕууон техникум, афтӕ дарддӕр. Дӕсымӕ астӕуккаг скъолаймӕ, ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр та астазонмӕ райдиан скъолатӕ. Иулимӕджы куыстой 2000 йӕ цъус фылдӕр ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ размӕ нӕ алӕвӕрдтӕй сӕ кой кодтам, ивӕд уыдис къухдариуӕггӕнӕг Калакӕй ӕрвыст Имнадзе, кӕцы йӕ разы хӕс сӕвӕрдта ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй сараза Гуырдзыстон. Уым ӕппӕт ирондзинад скуынӕг кӕнӕм. Бирӕ бӕрц йӕ къухы бантыстис, уый тыххӕй ма скъолатӕ ракодтой гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Мӕ уый тыххӕй ӕртӕсӕдӕ ахуыргӕнӕг сӕ куыст ныууагътой, уый тыххӕй ма сӕ бон нӕ уыди ахуыры скъолайы предметтӕ дӕттаиккой гуырдзиаг ӕвзагыл. Мӕнӕ куыстӕ баззадысты. Уый ссӕдзмӕ зонадон куыст кодта ӕрмӕст зонадон институт нӕ, фӕлӕ ма паддзахадон бӕстӕзонӕн музей дӕр. Уым уыдис этнографийы хайад, кӕцы сӕргълӕууӕг уыдис ӕрыгон чызг Гаглойты Зина. Уый чызг ӕй сарӕзта хыгъдон доклад, мӕ раныхас кодта Калачы, академиктимӕ профессорты раз ныхас кодта ирон ногазон ногазмӕ баст ӕгъдӕуттимӕ, ногбоны ӕгъдӕуттимӕ ӕмӕ тынг цымыдис равзарын кодта. Афтӕ академиктӕн, профессортӕн йӕ раныхас, йӕ докладмӕ уыдон стӕй загътой фӕстӕ, уым чызгӕн ис хорз ӕнтыстытӕ мӕ нӕ ис, мӕ стыр ӕнтыстытӕ дарддӕр дӕр. Мӕстӕг дӕр афтӕ рауадис, рӕстӕг расӕвджынисмӕ Галуйты Зинаида Давиды чызг бахъахъхъӕнджынис кандидатон диссертаци, стӕй бахъахъхъӕнджынис докторон диссертаци, ӕмӕ суыджынис Хуссар Ирыстоны фыццаг доктор, ахуырады фадыджы доктор. Советон хицауад ӕмӕ уыдис хорзмӕ. Зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ хатт ӕрӕрыстой ӕмӕ хорзырдӕм иу адӕмы сӕрд. Хӕсты фӕлӕ рацыдис фондз 1900 фӕнджӕм азы куы кӕнӕм абон. Ӕмӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр ӕппӕт фадӕттӕ арӕзтой ӕмӕ аразой сӕудӕджерон объекттӕ, сӕм аразой хӕдзӕрттӕ, фӕндӕгтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕвсӕз сарӕзтой, зӕгъӕм, сӕвиттонӕн Рукъы ГЭС дыууын дыууӕ киловатт дӕтта рухс. Ис азмӕ ӕппӕт хъомысӕй байдыдта кусын Къуайсы ӕрзӕткъахӕн комбинаты управлени. Уым ӕрзӕт къахтой мӕ ӕрвыстой Цӕгат Ирыстонмӕ. Ис азмӕ ноджы Къуайсайы хъӕуӕн радтой афтӕ схуынгӕ поселок городского типа. Сӕмӕ хуынди ахӕм едын дӕттой, хӕмӕ сарӕзтой сӕрмагонд хӕдзӕрттӕ, бирӕ уӕлазыгон хӕдзӕрттӕ, мӕ уый тыххӕй баввахс ис горӕтмӕ йӕ статус. Уый ма ноджы байдыдта кусын Цхинвалы бӕгӕны фыссӕн завод. Йӕ разы хӕстӕ сӕвӕрдта ӕмӕ азы мидӕг рауаза иу миллионы бӕрц литр бӕгӕны, мӕ бӕгӕны хъуамӕ уӕй кодтой Куырмӕс Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ ма ӕввахс Гуырдзыстоны районтӕм. Сӕ къухы дӕр иу бантыст, уый тыххӕй ӕмӕ ирон бӕгӕныйӕн йӕ байдыдта уӕлдай кад кӕнын, фӕлхасгӕнӕг куыд Гуырдзыстон, афтӕ Ирыстон дӕр, афтӕ уагътой нӕ Жигулевский бӕгӕны, фӕлӕ ма ноджы байдыдтой уазын афтӕ схуынгӕ ирон бӕгӕны, сау бӕгӕны. Мӕ ластой Калакмӕ уым сӕрмагонд бынӕтты уӕй кодтой, мӕнӕ хинкъалнитӕ кӕй хонынц, сӕ срӕтты уӕлдайдӕр мӕ тынг зӕрдӕ истой. Фӕлӕ джи ӕвзӕрзинад уыдис, мӕ исы бӕгӕны 10 бонӕй фылдӕр нӕ лӕууыдис. 10 боны мидӕг куы нӕ уӕй кодтой, куы йӕ сӕнхъӕзтис. Мӕ ногӕй-ногӕй, ногӕй-ногмӕ ластой, мӕ уӕй кодтой афтӕмӕй. Уый ма хъӕздӕхӕнмӕ парахат кодта спорты хабар дӕр, спорты фадыг дӕр. Хуссар Ирыстоны фылдӕр уарзтой футбол. Мӕнӕ ирын кӕмыстӕ, мӕнӕ стадионы стӕм, Ирон уыдис арӕзтадмӕ стадион, сӕрмагонд стадион, горӕты стадион. Уый фӕстӕ дыккаг бынатыл уыдис хъӕбысӕйхӕст, ӕртыккаг бынатыл та уыдис бокс. Алкӕцы ӕндӕр уыдис сӕрмагонд залтӕ, сӕрмагонд бынӕттӕ, Ирон фембӕлдысты, ерыстӕ уагътой Хуссар Ирыстоны спортсменты хайадистӕй ма нӕ, фӕлӕ ма Гуырдзыстонӕй ӕмӕ Уырысӕй дӕр. Зӕгъӕм, ма хъӕуи дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕвсиаз уыди 1905 азы арӕзт афтӕ схуынгӕ лижӕтыл кӕм бырыдаиккой, ахӕм трамплин уыдис мӕнӕ Къуернеты уырдыгӕй дӕлӕмӕ рацыдысты лижӕты уарзджытӕ, мит дӕр уыдис фаг. Мӕ уыцы спорты фадыг дӕр уыдис парахат кодта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ йӕ уарзджытӕ, йӕ хайадисджытӕ уыди тыхджын бирӕ, ома лыжниктӕ. Хуссар Ирыстоны уыдис цалдӕр ӕмвӕзады хуызтӕ ӕвзӕрстытӕ. Уыдис Гуырдзыстоны Уӕлдӕр Советмӕ ӕвзӕрстытӕ, уыдис областон хӕсхъоммӕ ӕвзӕрстытӕ, уыдис районтӕ, ӕмӕ уыди горӕтмӕ дӕр ӕвзӕрстой депутаттӕ. Ахӕм ӕвзӕрстытӕ сты горӕт Цхинвалы дӕр, хатт райстой 9 000 ӕвзарджытӕ ӕмӕ равзӕрстой 45 адӕймаг, уыдон ӕмӕ сӕхсӕрдӕс сылгоймагы. Ӕз хъуыддагы тыххӕй уӕлдай рахицӕн кодтой газеты фыстой, ома кӕсуты советон хицауад радтой фадӕттӕ ӕмӕ сылгоймаг хайад ис ӕхсӕнадон куысты, кӕд раздӕр мастер хӕдзарӕдтӕ мӕнӕ ссыдис кухнӕймӕ хӕдзарон куыстытӕ, абон та советон сылгоймаг ӕппӕт хъомыс йӕ бон архайа ӕхсӕнадон куысты, взӕрст сӕуа депутаттӕм, хайад иса нӕ куыстӕтты бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схиза йӕ архайдтыты, ма афтӕ дарддӕр. 1905 азы хъӕуон хӕдзарады быдырон ног быдырон культурӕ фӕзынди, ома сӕкӕры сахара. Пӕтемӕ зонгӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ дӕр биноныг кодта Ирыстоны быдырты. Куыд зӕгъын хъӕуы, ӕз уыдис йӕ куыст, ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон лӕппу куыдтӕн хъӕутӕджы дӕттой афтӕ схуынгӕ нормӕтӕ, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй бакуыстой, скӕнтты нӕ дӕттой ӕндӕр зӕххытӕ. Мӕ исты сахары ӕрвыстой мӕнӕ Карелы районы Хуссар Ирыстон арӕнтӕм ӕввахс, Знауыры районмӕ ӕввахс, уыди горӕт Агара, уым уыди сӕкӕр аразӕн завод, мӕ уырдӕм ластой Хуссар Ирыстоны сахара, сӕкӕры сахара, мӕ джорыстой сӕкӕр. Зӕгъын хъӕумӕ йӕ куысты тыххӕй нӕ фыстой хсӕв, фӕлӕ дӕттой йӕ ныхмӕ сӕкӕр. 1905 аз Хуссар Ирыстоны хъӕуы хӕдзарды кусджытӕ райстой сӕ куыст бакодтой ныхмӕ 82 тъун сӕкӕр. Ахӕм уыдысты йӕ фиддонтӕ йӕ куысты ныхмӕ. Мӕнӕн вачкӕн бирӕтӕ сымахӕй хъуыды кӕнынц. Мӕнӕ бынтон раздӕр советон хицауад куыд уӕд, уӕд-иу ластой мӕнӕ Эредӕй мӕ Присӕ сахара, мӕ ластой мӕнӕ Эрын Гаглойты номыл Шувенги раздӕр Чачавазе кӕй хуыдтой, ӕмӕ-иу мах-иу ӕрыгон лӕппутӕ уый тымбыл кодтам, ӕмӕ-иу хӕрдмӕ куы схызтис, уый сумоишнади фӕстиӕц гӕппытӕ кодтам, ӕмӕ-иу сахарой фӕстӕмӕ байдтам ппарын. Инджи хӕргӕ нӕ бакодтаиккам фӕддӕр къӕбӕда сывӕллон лӕппу рӕдиаг нӕ байдавзӕр, фӕлӕ раппӕрстам, стӕй пурникӕ хонын чаймӕ сфыхтам, ӕй дзӕбӕх адджын хирхӕфсынӕн уыдис. Сагида куы баййӕфтой шофыртӕ, иу над баййӕфтам. Уый хъуыдис. Фӕлӕ ӕддӕр куы куыст кодтой, тыххӕй советон хицауады хъуыди сӕкӕр, уӕдмӕ нын ма Къубайы нын хорз ахастытӕ нӕ уыдис, мӕ фылдӕр арӕзтой сӕкӕр, сӕкӕры сахарайӕ. Куы зӕгъын хъӕуы, Хуссар Ирыстоны йӕ хӕзнатӕй сӕ иу у хъӕд, хъӕдӕрмӕг. 1905 азы Хуссар Ирыстоны уыдис 143 мины гектары хъӕд. Сӕ фылдӕр уыдысты тӕрс, назы бӕлӕстӕ, соцъи ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фылдӕр уыдысты, куыд зӕгъын хъӕуы, зауы, хъӕды хӕзна, хъӕд фылдӕр уыдис зау, абон дӕр афтӕ у. Уым уыдысты 65 мины гектары. Алы аз дӕр Хуссар Ирыстонӕй ссыдис 70 мины кубометры хъӕдырмӕг ластой куыдзӕнӕхъӕ фыццаг Гуырдзыстонмӕ, стӕй та ластой Уӕрӕсмӕ. Ӕвсиаз Хуссар Ирыстоны паддзахадон театр йӕ репертуары снысан кодта цалдӕр спектакль, куыд ног, афтӕ раздӕр кӕдон ссыдысты. Уыдонимӕ ссыдысты ахӕм спектаклтӕ, куыд Дудар ӕмӕ йе мбӕлттӕ, Чермен, Хандзерифа ӕмӕ Мисурӕт. Уыдон нӕмттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ уыдон уыдысты спектаклы нӕмттӕ. Афтӕ ма ахъуыды кӕнут, кӕдӕр нӕмттӕ ранымадтой. Афтӕ ма уыдис ноджы ног спектакль Усгуртӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуӕд, адӕм тынг цымыдисӕй цыдысты театрмӕ. Комедийы куы цыди комеди, уӕдиджы къух бавӕрӕн дӕр нӕ уыдис, мӕ театры архайджытӕ чи уыдысты, артисттӕ, уыдон куыд мӕнӕ хисоды куыстӕ рохӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл нӕ уыдысты, уыдон куыд уыдысты, афтӕ. Уыдон сӕ бон уыдаид басӕн алы бынатмӕ дӕр, алчидӕр сӕхимӕ райста, дуканитӕн дӕр сысты нӕ радӕй, мӕ сын уӕйгӕнджытӕ ӕлхӕдта, стӕй-иу нывӕрдтой кӕм джиджайы хай, кӕм-иу хуыздӕр дзаума, кӕм хъуымац, цӕмӕй сӕ фӕхъулон кодтой. Уыдон та сӕ бон ссыди, дӕттой сын кӕнӕ абонемент, кӕнӕ та билет премьерӕмӕ. Абонемент афтӕ уыдис, иу хӕдӕ бакодтой, мӕ афтӕ уыдис дихтӕ-дихтӕмӕ, дӕ бон уыдаид азы мидӕг 10 мӕстӕ спектаклмӕ бастаис наргъӕй. Иумиагӕй куы бахӕдтаис, уӕд бирӕ асламдӕр цыдис, хицӕнӕй куы хӕдтаис билет ӕуымӕй. Мӕ уымӕй пайда кодтой адӕм дӕр, мӕ пайда кодтой артисттӕ дӕр, сӕхӕг дӕр, сӕмӕ сӕ гыццыл хъуыддӕгтӕ арӕзтаиккой. 1905 азы газет «Заря Востока» ныммыхуыр кодта стыр уаз Рукъы колхозы сӕрдар Плиты Мартайы тыххӕй. Бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн ном фехъуыстой, бирӕтӕ нӕ телекӕсджытӕй хистӕр кары адӕмӕй зонгӕ дӕр кодтой. Ӕмӕ тынг ӕппӕлыдысты, уымӕ размӕ ракодта колхоз, Уӕллаг Рукъы колхоз. Мӕн стыр ӕнтыстытӕ уыдис. Цӕвиттонӕн ссӕдз, ӕрмӕст ӕз иу колхозы, Уӕллаг Рукъы колхозы уыдис 8000 фӕстӕ 100 душкӕ хъуччытӕ. Сӕхицӕн уыдис ГЭС, сӕхицӕн уыдис саргъаразӕн завод мӕ сыгъдтаразӕн завод. Зӕгъын хъӕуы, уыцы рӕстӕгы нӕ фыстой колхозтӕн мызд. Фӕсындӕттой сӕ куысты ныхмӕ, цы бакуыстой, афтӕ адих кодтой куыст бонтӕм гӕсгӕ. Цӕвиттонӕн Томайтӕ уыди хуымӕтӕг фиййаумӕ 1905 азы уыдис 700 кусгӕ боны нымад. Мӕн уыдон ныхмӕ радтой дӕсынмӕ 20 кило нӕлхӕ, ома масла, 80 кило сыгъд, 200 кило къуымбил ӕмӕ дыууӕ мӕрдӕг тъунта картоф. Ай ӕрмӕстдӕр иу адӕймагӕн. Мӕ хъӕу зӕххӕн ма уыдис ноджы дӕллаг рук дӕр, мӕ астӕуккаг рук дӕр. Уыдон дӕр уыди сӕхи фермӕтӕ, сӕхи фӕллойгӕнджытӕ мӕ сӕхи интӕстытӕ. Зӕгъын хъӕуы дӕр мӕ мӕнӕ бирӕтӕ сымахӕй вӕчкӕ нӕ зонынц, мӕ Плиты Мартӕн йӕхи мыггаг Плитӕй нӕ уыдис, уыдис Хъесатӕй, чынджы рацыдис Захъхъайӕ, Плиты бинонтӕм. Йӕ лӕг уыдис Плиты Ефим, Рукъы колхозы фыццаг сӕрдар. Мӕ йӕ номимӕ баст афтӕ цъус ахӕм ӕрхӕндӕг чи хӕссы зӕрдӕйӕн, ахӕм истори. Куы рбалӕуди колхозы сӕрдарӕй, уӕд уыцы рӕстӕджы Советон хицауады ссыди ахӕм архайд, ома Хуыцауы ныхмӕ, афтӕ зӕгъӕм, дины ныхмӕ. Зырдтой мал сӕм дзуӕрттӕ, мал сӕм кувӕндӕттӕм, мал аразӕм зоры бонтӕ. Мӕ уыцы хъуыддагыл сразы сты правленийы уӕнгтӕ, колхозы правленийы уӕнгтӕ, ну, бынтон не сразы сты, вӕчкӕн сӕм районӕй банхъирӕнтӕ кодтой, сӕмӕ уыцы хъуыддаг саразой, мӕ фыццаг сарӕзтой, уый баст мӕ атынӕгы жуар, руки сахӕм атынӕгы жуар, дӕллаг рукы ӕндӕрхуызон бахонӕн бадӕн схъистӕ жуар, уым уыди зӕнхӕрӕг, зӕронд раздӕр бирӕ нустӕ кӕсти ахӕм хъуыддаг хъӕлӕсимӕ зӕнхӕрӕгмӕ рафтыдтой ӕхсӕвы сусӕгӕй, фӕззыгон ӕхсӕв адӕмы сусӕгӕй, сӕгӕтты адӕм базыдтой, ӕмӕ сын уайдзӕф кодтой, ма сарӕзтой хъуыддаг уый тыххӕй рӕстмӕ нарушаджени. Зӕнхӕрӕг сӕвӕрдтой уӕрдоны, сластой ӕвӕллаг рукъмӕ, мӕ ӕрсауыгътой ныхасы. Мӕ изӕры хъугдуцын афон куы рцыд, уӕд-иу ныззӕнхӕрӕг кодтой, ныццагътой уыцы зӕнхӕрӕгы ӕмӕ колхозы хъугдуцджытӕ ӕрбасой ӕмӕ хъуццытӕ, фермӕ хъуццытӕ ӕрдусой. Адӕм сӕ фӕдзӕхстой, хистӕртӕ сӕ фӕдзӕхстой, ма саразут, фӕлӕ хъуыддагӕттӕ сарӕзтой. Махӕн дам Иры ницы ӕндӕр хуыцау, мӕ дам йӕ ном хуыйны Ленин. Махӕн хъуыдытимӕ уыцы хъуыддаг сарӕзтой. Хорзӕн сын нӕ рацыдис, аз дӕр нӕ рацыди, афтӕ ӕмӕ зымӕджы зӕй рацыдис мӕ Плиты Ефимы ӕдӕскъӕт ӕдфус аласта дӕлӕмӕ Леуахимӕ. Иннӕ архайӕг чи райхӕлдта, раласта зӕнхӕрӕг уыди Плиты Александр, уый та саугуырм бацис. Ӕртыккаг архайӕг чи уыдис, правленийы уӕнг, уый та Къозонты Миша, уый та уый дӕр уадиссаг гӕвзыкк сарт фӕкодта, афтӕ амардис рохуаты. Уый фӕстӕ ма рацыди рӕстӕг, мӕ фӕнджиӕм азты фӕстӕмӕ сластой, зӕнхӕрӕг фӕстӕмӕ сӕвӕрдтой, мӕ районӕй разырдтой, фӕстӕмӕ дӕм аласут, рафтаудта мӕ, райхалудта мӕ, мӕ дӕм ӕрисут. Мӕ сын рукъӕгтӕ афтӕ загътой, кӕд уын кӕд ахӕм лӕгтӕ стут, ӕрбасӕт мӕ уӕхӕдӕг ӕрласут, рафтаут мӕ зӕхмӕ райсут мӕ, кӕдӕм фӕнды уырдӕм аласут. Куыд зӕгъӕн, хъӕуы хъуыддаг ничи бауӕндыд, уый тыххӕй молчытӕ зыдтой Ефимы, Мишӕ ӕмӕ Александры хъысмӕт. Ахӕм хабӕрттӕ уыдысты 1905 азы. Ныр та экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Цӕимӕ иумӕ бакӕсӕм мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Цӕй, цы ма дӕ фӕнды бакӕсын, мӕ хӕлар? Эх, иу ахӕм чиныг ма бӕргӕ бакӕсин. Мӕнмӕ ма ноджы хуыздӕр чиныг ис. Кӕс-ма, скӕн дӕхӕдӕг. Ох, Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг, ам та паддзахы сӕр, дӕстыл дӕр мӕ ӕппындӕр мацы кус. О, уӕд дӕу ӕнӕмӕнг хъӕуы бахауын аргъӕутты паддзахадмӕ. Ӕмӕ уырдӕм бахауӕн ис? Уыд цӕуыннӕ? Ӕмӕ аргъӕутты хай нӕм кӕцы ран ис? Мӕнӕ ис, ссардтон ӕй. Ныр ам слӕуу, дӕ сӕр рахизырдӕм азил, ма фезмӕл. Ӕмбарыс, чингуыты сӕ бон цӕрын у ӕрмӕст нывгонд лӕппутӕн, фӕлӕ уыимӕ ӕмхуызон стут, афтӕ нӕу? Раст у, дӕсны дӕ ӕви? Цытӕ дзурыс, диссагӕй дзы ницы ис. Ӕрмӕст хатгай ацы чиныгмӕ ӕркӕсын. Цӕй, цӕугӕ мӕ хӕлар. Ничи дзы ис. Бирӕ мӕм ис адджын гуылтӕ, ис цы нуазон, ис цы хӕрон, фӕлӕ райсын ахорӕнтӕ магусайыл хыгъд куыд нӕ уон. Паддзах! Паддзах у паддзах! Мӕ хӕдзар. Ох, фӕтарстӕн дӕ. Кӕд, зӕгъын, аргъӕуттӕ исчи кӕсынвӕнд скодта, ӕмӕ ӕз та ӕвдисынмӕ нӕ бӕззын. Нӕ, уый сдӕн. Ӕмӕ кау цӕмӕн ахорыс? Паддзах куы дӕ, дӕуӕн кусын ӕппындӕр не мбӕлы. Бӕргӕ йӕ зонын. Мӕ бынат ахӕм у, Ӕппындӕр мацы кус, фӕлӕ ӕнӕзмӕлгӕйӕ куыд ис цӕрӕн? Стӕй ӕз ӕцӕг паддзах нӕ дӕн, ӕз аргъӕутты дӕн. Зӕгъын, цалынмӕ аргъӕутты чингуытӕ тӕрхӕгыл лӕууынц, уӕдмӕ нӕ кау ацахорон, уӕнгмард уӕддӕр нӕ уыдзынӕн. Разы дӕ мемӕ? Нӕ! Паддзахы цардӕн ницы мбарыс. Паддзах! Хъӕуы дӕ гуылтӕ! Хъӕуы дӕ сӕлдӕг! Эй, ды та каутӕ хорз! Уӕдӕ, уӕдӕ. Афтӕ фӕуӕд. Хистӕрӕн бынат куы раттис, ӕви дӕ скъолайы нӕ ахуыр кодтой? Табуафси! Ӕрбадӕт ма паддзахы худ. Табуафси! Стыргомау дын у. Уӕдӕ зӕгъыс, гуылтӕ. Уӕдӕ? Хей-хей! Хъахъхъӕнджытӕ! Лӕппутӕ уӕдӕ афтӕ, йӕ сӕрмӕ йын акъуырут. Магуса. Уӕдӕ уый нӕ бон у! Къӕсӕрыл, къӕсӕрыл бады зӕронд ус. Йӕ разы та саст бӕлӕгъ. Мӕнӕ кӕм дӕ? Нана, дӕ бон хорз! Ӕгас цу, мӕ хур. Нана, Сызгъӕрин кӕсаджы куыд фендӕуа? Ды йӕ зондзынӕ? Мӕнӕ дӕ разы куы ис денджыз. Ой, ой, фӕлӕ йӕм ӕргом ма цу. Байхъус-ма, мӕныл цы бӕллӕх ӕрцыд. Енырӕй мӕнӕн зонд амоны. Цыма аргъау нӕ кастӕн, абарста мӕ. Кӕд мӕн дӕр денджызы паддзах нӕ фӕнды. Мах кӕрӕдзийы тагъд бамбардзыстӕм. Хъусыс мӕ къона? Мӕнӕн дзы йӕ бӕлӕгъ куы ракурис. Ӕндӕр ма цы, ӕгас цу. Фыццаг уал бӕлӕгъ домыс, уый фӕстӕ та дӕ гӕрзтӕхсӕн машинӕ бахъӕудзӕн. Нӕ, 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 цытӕ дзурыс? Цӕй хорз, аныхас кӕндзыстӕм. Эй, сызгъӕрин кӕсаг! Эй, сызгъӕрин кӕсаг! Куырма дӕ Цӕй цы та дӕ хъӕуы, зӕронд? О, уый та цы хабар у? Сызгъӕрин кӕсаг! Байхъус-ма, сызгъӕрин кӕсаг, уӕдӕ афтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ды... Цы? Ӕмӕ ды хызы сбыдтай? Ӕртӕ хатты йӕ денджызмӕ баппӕрстай? Мӕн ӕрцахстай? Тенгоз уазал куы никуы атыдта, уӕд дӕ цы хъӕуы? Кӕдӕм, кӕдӕм мӕ ласыс? Цӕй, мӕлӕты диссаг! Гӕбӕр къӕмса! Йӕ уый дын йе. Эй, сымах та чи стут? Мах стӕм куырыхон Василисӕтӕ. Чи? Куырыхон Василисӕтӕ! Ӕмӕ кӕцӕй фӕзындыстут? Ӕртахтыстӕм алы аргъӕуттӕй. Уымӕн ӕмӕ махӕн ис ӕрыгон Василисӕты фембӕлд. Кӕрӕдзийӕн зонд амонӕм. Куыд? Нӕ зонды руаджы. Хорз уайы, ды дӕр куы сахуыр уаин исты ногдзинӕдтыл. Цӕй цы чызджытӕ, ахуыр ӕй кӕнӕм? Хорз! Нӕма фӕнды, нӕма фӕнды. Скъолайы дӕр зонд амонынц, ныр та маргъау дӕр ссардтой. О, дӕу, ӕвӕццӕгӕн, аргъӕутты паддзахадмӕ хъӕуы. Ӕмӕ дзы цы нӕ федтон? Уым ис дыууӕ сӕрӕны. Уындӕй хӕрзӕмхуызоны. Коммӕ кӕсынц, уисӕн кӕнынц. Алцыдӕр, алцыдӕр! О! Эх, ӕмӕ куыд бахауӕн ис уырдӕм? Ӕмраст ацу, цӕмӕй ма фӕдзӕгъӕл уайд. Мӕнӕ! Ӕ, дзӕбӕх ут! Рӕстфӕндаг у! Эй! Дыууӕ сӕрӕны хӕрзымхуызӕны! Майрай! Салам. Цӕй уӕдӕ сӕг мӕ бӕсты алцыдӕр кӕндзыстут? Уӕдӕ! Ахӕ, уӕдӕ уӕд скӕнут мӕнӕн фыццаджыдӕр адджын гуылтӕ. Дыккаг цу. А, сымах мӕ бӕсты ме нгуылдзтӕ дӕр къӕдз кӕндзыстут? Уӕдӕ! Хорз. Дыккаджы къафеттӕ. Ӕртык... Цӕй къӕдз кӕнут? Ӕртыккаджы сӕлдӕг. Рӕвдздӕр тагъддӕр. Код уыдзӕн? Мӕ бӕсты хӕрдзыстут. Уӕдӕ! На-на-на. Фӕстӕмӕ ма фӕмидӕг ут уӕ къоппы. Ардӕм, кӕй хъӕуы тӕвдгуылтӕ, адджынтӕ, дзидзаимӕ, къабускаимӕ. Пес! Дӕ бон хорз! Пес, уӕ пес! Хӕринаг ма мын ратт. Хорз, табуафси, фӕлӕ уӕ фыццаг ныссӕд сугтӕ, ӕрбандзар ӕмӕ хуыссы скӕн. Афтӕ уӕдӕ, конд уыдзӕн. Кӕм стут дыууӕ сӕрӕны? Фӕзындыстут. Ныссӕттут ӕмӕ скӕнут. Скӕндзыстӕм! Ногӕй та. Раст нӕ кӕнут. Бамбӕрстам. Фыддӕрагыл кӕнут, цӕмӕй, цӕмӕй хормагӕй баззайон. Ныртӕккӕ ма фӕмидӕг ут уӕ къоппы. Ницы мбарын. Лӕг йӕхӕдӕг цы нӕ скӕна. Иу хатт ма цӕуылнӕ сӕтты? Цӕй, афтӕ дӕр сбӕздзӕн. Ныртӕккӕ хуысса скӕндзынӕн. Цы хуыссы? Къухтыл та цӕмӕн дӕдзы? Цӕй хорз, искуыдта ӕсфыццаг. Оф, уый та дын гуылтӕ. Цы? Адон цы сты? Саусыгъд. Дӕхи цы нынцъылд кодтай, цы сфыхтай, уый бахӕр. Адон сты гуылтӕ? Нӕ, бузныг, ахӕмтӕй хормаг нӕ дӕн. Кӕуыл худут? Мӕныл? Ӕнхъӕлут бынтон ӕнарӕхстӕн, раст уӕ хуызӕн? Уӕдӕ! Афтӕ нӕ, хъыгагӕн мӕм кусӕнгӕрзтӕ нӕй. Уӕззау! Адон цы сты? Кусӕнгӕрзтӕ? Ага. Ӕмӕ хорз. Мӕн цы бафӕнда ӕмӕ цы скӕнон? Тъӕпӕнӕг уа, бӕлӕгъ уа. О, зыбыты рохмӕ фӕци. Эх, мӕ къухы куы бафтид, уӕд зӕронды сӕн йӕ дзых хӕлиуӕй баззаид. Ау, сызгъӕрин кӕсаг мӕ уавӕры бацыд. На-на-на, уый ӕз скодтон. Йай лӕг! Ӕрбайхъус-ма, цы уый зоныс? Цы? Хӕдзар дӕр ма мын ацамай. Хӕдзар? Ха, уымӕн ӕмӕ арӕхсын. Уӕвгӕ ма ӕркӕсӕм хӕдзӕрттӕ куыд аразгӕ сты. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ циазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.